Kemudian persoalan yang kedua, adakah wajib iddah bagi perempuan yang berzina? Allahu, Allahu, Allah. Maka ulôn tuan lakée nibak gurée lôn tuan nyang paleng awai woe daripada Bustanul Huda, itu Abia di Blang Bideuen, kepada Abia lôn tuan persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatu wassalaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Hamdan syukran lillah, salatu wassalaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Buah langkah pertama dan yang paling utama, mari sama-sama tanyoe mandum tapujoe Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana lé Allah nibak uroe berbahagia nyoe ka geubri umu panyang, geubri sehat badan sehingga ka dapat teulangkah bak dayah Bustanul Arifin. Kemudian salawat iring salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat beliau mandum, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, sehingga ulama-ulama nyang keubah lé Allah, tameulakée bak Allah beugeubri umu panyang, beugeubri sehat badan, karena ulama nyan sebagai penyambung lidah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata-kata ketakziman wa ikraman geutanyoe mandum kepada Abu yang baru trok di hadapan geutanyoe, beserta Umi, beserta dewan guru mandum. Kemudian kata-kata ketakziman wa ikraman tuan kepada tuan rumoh, Abon, beserta dewan guru mandum. Kemudian kata-kata ketakziman wa ikraman kepada Abah di Teurah Teubée. Kemudian takzim wa ikraman kepada Abati di Bireuen. Kemudian takzim wa ikraman kepada Abah di Ayer Teunang. Takzim wa ikraman kepada Abi di Lukmani, juga penghormatan tuan kepada seluruh Abi, Walid, ban bandum gurée. Acara bagi ulôn tuan yaitu, adakah wajib iddah bagi perempuan zina? Jawaban jih, tidak wajib iddah bagi perempuan zina. Pakon? Karena hana geuhoreumat ié nyang nyan, ié zina nyan. Hana wajib iddah. Ban ka hana wajib iddah, bila sekiranya ureuëng rencana kadang-kadang geunak meukawen, geumeukawen laju. Meuseu sidroe ureuëng ka meuzina ngon ureuëng inong nyan. Alheuh nyan, engka malée kadang-kadang, ya mita ju teungku. Engka malée geuh, alheuh nyan, ya mita ureuëng-ureuëng laén untuk meukawen ngon ureuëng nyan, sah nikah aju, sah, hana peue, hana payah iddah. Tetapi, kalau perempuan tersebut, bila sekiranya ureuëng nyan, ureuëng inong zina nyan, jimeukawen deungon ureuëng gila, jigeumeuzina ngon ureuëng pungo, ataupun aneuëk ubeuet, ataupun ureuëng dipaksa geumeuzina bunoe, nyan ureuëng inong nyan wajéb iddah. Tapi meunyoe zina bunoe, ureuëng inong nyang meuzina nyan hana wajéb iddah. Jadi bila meukawen, sah kawen, hana payah iddah. Pakon? Karena hana geuhoreumat ié nyan, ié hareuem. Nyang keumanai lé sana. Ka jeuet ilée nyoe lé. Nyang dan apa nyang. Terima kasih kepada Abia yang ka lheueh neusampaikan bahwa ureuëng inong yang hamil dengan zina, kepada ureuëng inong tersebut hana iddah. Sedangkan yang ka neusampaikan oleh Abia, bahwa apabila ureuëng inong tersebut nyang geumeuzina deungon aneuëk miet, atau ngon ureuëng pungo, atau ngon ureuëng sehat, tapi mukrah dipaksakan di ateueh meuzina, maka seubot iddah. Kemudian talakée pencerahan lom dari Abah di Sarah Teubée. Kepada Abah, kamoe persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Abu yang ulôn tuan muliakan, Abia, Abati, Abi di Lhok Bani, Aba di Air Tenang, dan mamandum Abi, Walid, Abah nyang han mungken lôn seubot nan satu persatu. Teristimewa keumuliaan ulôn tuan keupada Abon serta keuluwarga dan seuluruh dewan guru nyang ka neuseuleunggarakan acara nyang mungken taboh nan, kareuna kon bak mulod, silaturahmi sesama alumni dayah Paya Pasi. Nyan nan taboh. Cuman bak taduek-duek, ka kheueh geuisi deungon acara nyang lagée nyoe rupa. Sigohlom lôn tambahkan, masalah na kheueh iddah bagi ureuëng inong nyang meuzina ataupun hana, leubeh dilée lôn tambahkan nyang peurtama bunoe. Lôn takot na nyang salah muphom beunteuk. Memang ka gét sempurna, ka gét seb penjelasan nyang neusampaikan lé Abati dan lé Abi Lhok Bani. Namun, sebahagian daripada penyampaian bunoe geusampaikan bahwa seubot nasab aneuëk zina keupada ma. Seuhingga muphom daripada nyan keu bahwa aneuëk zina hana yah. Dan cit nyoe meunan, aneuëk zina hana ayah. Berhubung na istilah laén cit nyang keu hana ayah, yatim. Aneuëk yatim adalah aneuëk nyang hana ayah. Nyoe salah muphom eunteuk, lé droeneuh roh neumeukaôi keu aneuëk yatim, neutanyong teuk bak teungku, kiban nyang geukheun aneuëk yatim nyan teungku? Geuseuôt lé teungku, aneuëk yatim adalah aneuëk miet nyang hana ayah. Neupike teuk lé droeneuh, aneuëk zina hana ayah, ka keu aneuëk yatim keunan jak jok seudeukah droeneuh. Kareuna sama-sama hana ayah. Ya, di aneuëk yatim na ayah, dudoe hana. Di aneuëk zina meukeupon hana ayah. Ya, meukeupon hana ayah. Kon ka lheueh na ayah, dudoe hana. Ya, ban bék salah muphom teuk, kareuna sama makna, sama-sama aneuëk miet nyang hana ayah. Kemudian daripada nyan, masalah iddah ureuëng inong meuzina. Geusyariatkan iddah lé Allah Ta'ala kareuna perceraian setelah pernikahan, setelah perkawinan, untuk nyata kosong tidaknya, na berbimbang tidaknya rahim ureuëng inong, agar bék ikhtilat, bék meujampu keuturonan. Geusyariatkan iddah lam agama geutanyoe untuk tafajok, untuk tanampakkan keudukacitaan geutanyoe, nah, keu ureuëng inong nyang meuninggai suami. Neukheun lé Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Alladzina yatawaffawna minkum," sampoe trok, "yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhuri wa asyra." Dan juga geusyariatkan iddah lam agama geutanyoe untuk ta'abbud, kareuna tapeuhamba droe teuh keupada Allah Ta'ala. Nyoe ta'abbud makna jih ma la yu'qalu ma'na. Barang nyang hana muphom makna. Makna ta'abbud, barang-barang nyang hana tameungerti makna. Ya, kareuna lhée macam nyan keuh geuyue meuiddah ureuëng inong. Kareuna untuk kosong rahim, kareuna untuk geupeuleumah duka cita geuh ateueh meuninggal suami, dan kareuna untuk ta'abbud. Takeumbali teuk keupada ureuëng inong zina. Ya, di ureuëng inong meuzina, lheueh geumeuzina, kiban geuneuk meuiddah? Oh, na illat bunoe. Ya, kosong rahim. Kosong rahim neuyue meuiddah deungon seubab cre. Kosong rahim lé agama neuyue meuiddah ngon seubab meuninggai suami. Na saboh teuk kosong rahim neuyue meuiddah lé agama kareuna teujadi wata' syubhat, salah tamong kama. Roh tapike kama peurumoh teuh. Nyan. Keujeuet teuma bak wata' syubhat geuyue meuiddah bagi ureuëng inong, adak rugoe lakoe bak surah nyang meuzina nyan ureuëng inong. Peurumoh ureuëng nyang beusuami. Sidroe ureuëng inong nyang ka beusuami geumeuzina. Nyan, geumeuzina, teujadi wata' syubhat. Nyan di ureueng inong nyoe payah geumeuidah. Sehingga di lakoe droe geuh sendiri nyang boh jeulamé keu gobnyan, hanjeuet éh ngon gobnyan sigohlom lalu iddah gobnyan. Sigoe teuk lôn ulang. Na watak nyang kon lam nikah, namun watak nyan hana geuhuköm hareuem. Geuboh nan keu watak nyan, keu seutuboh nyan deungon seutuboh syubhat, tanpa unsur keusengajaan. Bila mana sidroe ureueng inong teujadi watak syubhat ngon sidroe ureueng agam, nyan di ureueng inong nyan payah geumeuidah. Gobnyan sidroe geuh, hanjeuet geumeunikah lom sigohlom abéh iddah watak syubhat, keucuali geumeunikah ngon peulaku watak syubhat nyoe, nyan barô hana payah meuidah. Sidroe ureueng inong nyang na lakoe teujadi watak syubhat, seumeuntara hana nyata lom gohlom lalu iddah watak syubhat gobnyan, gobnyan hanjeuet éh ngon lakoe. Ngon lakoe droe geuh nyang ka lheueh geuboh jeulamé keu gobnyan, hanjeuet éh. Nyan, rugoe that han, kareuna si peulaku watak syubhat payah ibayeue jeulamé, payah dibayeue mahar di jih. Amai geutanyoe agam óh watée ka na mahar laén pulom teungoh nyoe, mahar 3 juta simayam. Ah, tajak mita aju ma aneuk miet laén siat ilée. Ah, mulai uleut. Ah, meunan. Hai tapreh, tapreh habéh. Tapreh habéh lhée goe suci. Meunyan pih meunyoe hana mumé ngon watak syubhat nyan, andai kata mumé, payah tapreh sampoe wadak hamel. Peurtanyaan jih, pakon watak syubhat payah meuidah, zina hana payah? Kareuna mani nyang itamong lam rahim ureueng inong meulalui watak syubhat geuanggab teuhoreumat. Seudangkan mani nyang itamong lam rahim ureueng inong meulalui zina hana teuhoreumat. Nyang hana teuhoreumat hanjeuet keu nasab singoh. Hana geupeulihara, hana jihubong lé nasab, maka hana payah meuidah. Padahai efek yang ditimbulkan oleh watak syubhat dengan efek yang ditimbulkan oleh zina sama. Sama-sama berbimbang rahim ureueng inong antara kosong ngon hana kosong. Di lôn tuan meupikeran lôn cit, meupikeran pakon hana geupeuseubot iddah keu ureueng inong meuzina. Padahai geutanyoe kon khawatir teuh jinoe peurumoh teuh ban lheueh meuzina ngon sidroe ureueng agam hana payah preh, jeuet laju geutanyoe ngon peurumoh teuh nyan. Kon khawatir até teuh nyoe, singoh peue aneuk lôn, peue aneuk gob. Namun lam mazhab geutanyoe hana urusan nyan. Tok mazhab gob nyang na peuseubot iddah. Mazhab Hambali geuyue istibra, mazhab Maliki geuyue meuiddah. Mazhab geutanyoe Syafi'i hana iddah keu ureueng inong nyang meuzina, keucuali mani nyang itamong lam rahim ureueng inong meuzina nyoe mani nyang teuhoreumat, lagée surah Abiya bunoe, mani aneuk miet, mani ureueng pungo, mani ureueng nyang dipaksa. Nyoe muhtaram, teuhoreumat mani jih. Di sidroe ureueng inong meuzina ngon aneuk miet payah meuiddah. Sidroe ureueng inong meuzina ngon ureueng pungo payah meuiddah. Sidroe ureueng inong geukreh mani haleue geupasoe keunoe payah meuiddah. Pakon? Kareuna mani nyang itamong nyan teuhoreumat. Bak teuhoreumat hana teuhoreumat, mani nyang itamong lam rahim ureueng inong, inan kheueh na seubot iddah ataupun hana seubot iddah. Ya, ban nyan lôn rasa dari ulôn tuan ka meumada ot noe, tambahan bacut daripada nyang ka neusampaikan lé gurée geutanyoe Abiya, enteuk nyoe alhamdulillah ka na abu geutanyoe bersama nyang akan neusempurnakan atau nyang salah akan neubeunarkan lé abu. Pane na cit meuduek-duek geulantoe silaturahmi bék trok keunoe hana buet na. Ya, keumanan. Ka hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. طلع البدر علينا من ثنيات.